Диналъул вацал, жодер даран-базаралъулъ битӀараб бициналде гьесизе гьарейилан амру гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ярмилъ гьереси бицунге, битӀараб бице абун гъолде, гъолъул кири бицун, гьереси бициналъул хӀакъ бицун, гьезда битӀараб бициялъул кири лъазе гьабун, гьереси бициналъул, хиянат гьабиялъул, гӀадамал гуккиялъул гӀакъуба-мунагь бицун. Гьезие Аллагьасул гӀакъуба-гӀазаб букӀинчӀого букӀинзе, гьезул боцӀиги мукъсанлъичӀого баракаталда букӀинзе, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, битӀараб рагӀул аминияв божарав базарган къиямасеб къоялъ аварагзаби, сиддикъунал, шугьадаалгун цадахъ вахъизе вугилан. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, битӀараб рагӀул базарган къиямасеб къоялъ гӀаршалъул рагӀдукь вукӀине вугиланги абуна. Гьединго аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, базарганас жинца босулеб какизеги какичӀони, жинца бичулеб бецизеги бецичӀони, бичулеб-босулеб жоялъулъ хӀила-рекӀкӀи гьабичӀони, бичи-босиялда аскӀо гьедаризеги гьедаричӀони, гьесул базар-хӀалтӀиялда баракат лъола абун.